sa kautusan ng Panginoon. At nga po ang bagay po ito ay maging responsibilidad ng bawat sa atin na alagaan natin at ingatan ang kapatid po natin po ito. At maging encouragement din po sa mga kapatiran po natin, ng mga kapwa mananampalataya, na magkaroon din po kayo ng desisyon sa buhay niyo sa pagsunod po sa tubig ng bautismo. Habang kayo po ay numulusong, tinatawag ko po si Ito Rolly. At pamunahan ko tayo sa pag-awit. Okay, tayo po ay umawit. Hindi mo natin sa ating pumapagpasangan yung number 347. 347. Now, mabay kayo mag-prepare din ang bawat sa atin. As you sing this, I surrender all. First stanza, ready now? Sing. All to Jesus I surrender, all to Thee I freely give. I will never love and trust in Thee, His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Second says all to Jesus I surrender. Make me Savior, holy thine. Let me feel Thy will, Spirit true. He knows that Thou art mine. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. When the confession of your faith, I baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Let's sing the third stanza. Now, sing. All to Jesus I surrender, Lord. I give myself to Thee. Fill me with Thy love and honor, that Thy blessing fall on me. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. On the confession of your faith, I baptize you in the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Once again, let us continue singing the whole stanza of I Surrender. First stanza. Let's sing for the Lord. Lord, rejoice. We now sing. Oh.